Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Агәабзиарахьчара аминистрра имҩаԥнагаз агәаҭарақәа излаадырԥшыз ала, Аҟәа ақалақь аполиклиникақәа рҿы акоронавирус азы алаҵа ҟазҵо рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵахеит. Ииубилеи азгәеиҭоит 50 шықәса инареиҳаны амилаҭтә культура иазааԥсахьоу арҿиаҩ ду Валери Ҭаниа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорат аӡбамҭа инақәыршәаны аҵаратә процесс хацыркуп аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи акурсқәа рстудентцәа рзы. Цәыббра 20 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла ауаажәларра иазгәарҭоит ареспублика амш. Убри инамаданы агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Урҭ ирылахәуп Урыстәыла, Шьамтәыла, Аԥсны, Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа рҟынтәи аделегациақәа. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика амш идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: 1990 шықәса цәыббрамза 20 рзы иҟаҵан раԥхьатәи ашьаҿа ахьыԥшымреи жәларбжьаратәи азхаҵареи рымҩахь. Аахыҵ Уаԥстәыла зхы иақәиҭу идемократиатәу аҳәынҭқарра аргыларазы иамоу азин шьақәнарӷәӷәеит. Иахьа ареспублика мҩашьарада аҳәынҭқарра арӷәӷәара, асоциалтә-економикатә атәылахьчара, акультура-аҵараиурҭатә ҿиара ахырхарҭа ылнахит. Аахыҵ Уаԥстәыла иқәынхо ҳаиашьаратә жәлар ирзеиӷьасшьоит аҭынчра, аизҳазыӷьара. Иара убас Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб Аахыҵ Уаԥстәыла аиҳабыра рхада Геннади Бекоев ареспублика амш идиныҳәалеит. Ҳарзыгәдууп ишәымоу аихьӡарақәа. Агәра ҳгоит ҳажәларқәа реизыҟазаашьа ҷыдақәа ирыбжьоу аицхыраара аԥхьаҟагьы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи қәҿиарала рыҿиара аус шьагәыҭс иаиуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла ареспублика амш азгәаҭара аҳаҭыр азы Цхинвал иаҭааз Аԥснытәи аделегациа идикылеит Анатоли Бибилов. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар рзы акырӡа зҵазкуа амш азы Аԥснытәи аделегациа атәыла раҭаара. Аиԥылараҿы Анатоли Бибилов Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аахыҵ Уаԥстәылахь иааирԥшуа зҿлымҳара ахә ҳаракны ишьеит. Арҭ амшқәа рзы, 28 шықәса раԥхьа Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ирыцырҵон ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рышьҭахьҟа рхьацаразы. Сентиабр 20, 1993 шықәса рыҽны Мрагыларатәи Мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны аидыслара ӷәӷәақәа цон. Очамчыра араион аҟны аԥсуаа ирылшеит ақырҭқәа иаанкыланы ирымаз Ахалдаба ақыҭа ахы ақәиҭтәра. Дара убасгьы Лашькьындар инаркны Кәыдры аӡиас ихыз ацҳа хадаҟынӡа амҩаду ҭадырцәит. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа уахьналало игылоу 16 еихагыла змоу анхарҭа аҩны рнапахьы иааргеит. Убри анаҩс аҳҭнықалақь адәыӷба аанҿасырҭа ахыбра рҽазааигәартәит. Афронт аҩадатәи ахырхарҭала Аладатәи иашҭхәа ақыҭа ҭарцәны Аҟәатәи ашкол-интернат иазааигәахеит. 1993 шықәса цәыббрамза 20 рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы дҭахеит Аԥсны афырхаҵа Баҳадыр Абаӷба. Дуаҩы аамсҭашәан, абас ихцәажәоит Ҭырқәтәылантәи аҭоурыхтә ԥсадгьыл бџьаршьҭыхла ахьчара иааз Аԥсны афырхаҵа Баҳадыр Абаӷба. Ескишьаҳир ақалақь аҿы ииз Баҳадыр Абаӷба дабиԥазаҵәын. Мрагылареи Мраҭашәареи ицоз аибашьратә жәыларақәа дрылахәын, изныкымкәагьы ахәрақәа иоухьан, аха аҵыхәтәанынӡа даанкыломызт. Аԥсуа гәы зызҭаз, афырхаҵараҵәҟьа злаз Баҳадыр Абаӷба даара иҭахын Аԥсынтәыла аӷацәа рҟынтәи ахы ианақәиҭхалак араҟа анхара, аҭаацәара аԥҵара, аха игәыӷрақәа намӡеит. Аԥсны аиааира агара мышқәак шагыз, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхымца дзацәымцеит. Аԥсны афырхаҵа Баҳадыр Абаӷба анышә дамадоуп иара ишьа злоу аԥсуа дгьыл аҟны, Гәдоуҭа аиашьаратә нышәынҭраҿы. Цәыббрамза 19 рзы Аԥсны имҩаԥысит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа адепутатцәа ралхразы абжьыҭара. Уи иалахәын Урыстәыла атәылауаҩра змоу 13 000-ҩык ауааԥсыра ҳәа аанацҳауеит ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа. Алхрақәа рыҽны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр ирацәан Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа алхрақәа рымҩаԥгаразы ареспублика аҟны ишеиҿкааз алхырҭатә ҭыԥқәа жәба. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахь алхрақәа мҩаԥысит атәылақәа жәпакы рҿеиԥш Германиагьы. Берлин иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы иаартыз алхырҭатә ҭыԥ аҿы анаԥшҩыс дыҟан Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Мҷыԥҳа. Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак лажәақәа рыла, алхрақәа мҩаԥысит закәанеилагарада. Абжьыҭарахь инеиз алхыҩцәагьы рхыԥхьаӡара рацәан. Акоронавирустә инфекциа ҳтәылаҿы амҽхак аныҭбааз иаҿурԥшуазар, иахьазы уи лаҟәит 221 процент рыла. Абри атәы лҳәеит атәыла аҳақьым хада Людмила Скорик аԥыза-министр Александр Анқәаб даниԥылоз. Убри инаҷыданы иазгәалҭеит аҵыхәтәантәи 20 мш рзы уахыки-ҽнаки рыла ахәыҷқәа рахьтә акоронавирус зыхьыз ааҩык ишреиҳам. Аҵараиурҭақәа рҿы аҵаратә процесс алагара агәабзиарахьчара аусзуҩцәа рус амыруадаҩӡеит, лҳәеит Скорик. Уи лгәаанагарала, ҳаԥхьаҟагьы иалагало аԥкрақәа шыҟоу иааныжьтәуп ачымазара ҿкы аҿиара аанкыларазы. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы азы алаҵа аҟаҵара иацҵоуп, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵахеит. Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Аҩардан ҳа ҳҭнықалақь ахәышәтәырҭақәа дырҭааит, алаҵа аҟаҵара шымҩаԥысуа еиликаарц азы. Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ агәаҭарақәа хациркит Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникала. Араҟа аҳақьым хада Лиана Мԥарԥҳа дазааҭгылеит аполиклиникаҿы алаҵа ҟаҵаразы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри аан инаҵшьны иазгәалҭеит иахьазы Спутник Лайт ҟарҵарц азы мышкы иалагӡаны ирыдҵаало шырацәаҩым. Убас нанҳәа 10 инаркны Спутник Лайт рзыҟарҵахьеит 588-ҩык, Спутник V акәзар, 1389-ҩык. Агәаҭарақәа ирыцҵо анаҩс Вахтанг Аҩардан ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит. Араҟа алаҵа ҟаҵаразы ауада азалхуп. Ҳара ҳахәышәтәырҭаҿы алаҵа ҟазҵақәаз 335-ҩык роуп. Дара рҟынтәи 64-ҩык аҳақьымцәа. Аԥхьатәи алаҵа аныҟарҵоз иаҳа ауаа ирацәаны иаауан, иаҳа иазҿлымҳан. Уажәы иаҳа имаҷуп. Ҳара зегь имаҷны иаауеит, ауаа ҳхәышәтәырҭаҿы ирацәаны акоронавирус зхызгаз ауаа рацәоуп, макьана антитела ҳәа зыршьҭоу ирацәаны ирымоуп, иҳаракуп азыҳәан хәыҷык аамҭа ганы, иазхәыцны нас иаауазар акәхап, макьана хәыҷы-хәыҷла еизганы ирзыҟаҳҵон. Ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы акәзар, иааизакны алаҵа ҟазҵахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 1200-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьынтә 364-ҩык Спутник Лайт рзыҟаҵан. Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиника аҟынгьы аҿкы уацәызыхьчо алаҵа ҟарҵоит. Аха араҟагьы аус зуа амедусзуҩцәа иазгәарҭеит алаҵа ҟаҵаразы аҭагылазаашьа аҽшаԥсахыз. Спутник V анаҟаҳҵоз, уи актәи акомпонент ҳәа иаҟан, нас аҩбатәи акомпонент ҟаҳҵо ҳалагеит. Убысҟан мышкы иалагӡаны 60, 70-ҩык рҟынӡа ҳадаҳкылон, актәигьы аҩбатәигьы еилаҵаны. Уажәы еиҳагьы имариоуп, лаҵак ак ҟарҵеит, убри ала иалгоит, аха зегь акоуп, уажәы иҟалоит убри аҩыза аамҭа аҽнышьшьырҭа аӡәгьы дананаҳамҵогьы ауп. Иахьала хҩык заҵәык ҳаман. 8 инаркны хҩык заҵәык ҳаман, ашьжьымҭан иаазгеит, авакцина ирзыҟаҳҵеит, уаҳа аӡәгьы дҳамаӡам. Уаҵәгьы убысоуп, макьана азыҳәаны хҩык анысҵахьеит. Нас иҟало сыздырам, иаҳбап. Вахтанг Аҩардан иахьатәи агәаҭарақәа реихшьаала ҟаиҵеит, иагьазгәеиҭеит алаҵа ҟазҵахьоу ауаа рхыԥхьаӡарахь дшаҵанакуа. Даара имаҷуп иҟазҵахьоу амедицинатә усзуҩцәа, аҳақьымцәа, амедеиҳәшьцәа. Иаҳҳәап, республикатә хәышәтәырҭаҿы 10 процентк роуп аус зуа авакцина ҟазҵаз. Ари иаанаго даара ирацәоуп, даара ирацәоуп. Избан акәзар, иаҳҳәап, прививка ҟазҵаз 100-ҩык рҟынтәи 10-ҩык роуп ичмазаҩхо, ус иаҳәоит астатистика. анаукақәа зегь реиҳа ииашоу анаука. 10-ҩык чмазаҩхоит, аха урҭ ичмазаҩхазгьы мариала ирхаргоит. 91-ҩык зынӡак ирыхьӡом. Убарҭқәа дырны апрививка ҟазымҵо исзеилкаауам сара. Ишиашам уи акы. Егьыс ҳақьымҵасгьы иара уаҩык иеиԥшгьы уазымхәыцыр ауӡом. Сазхәыцуеит, аха исзеилкаауам изыҟалаз ус. Сара сҳақьымуп, акыргьы ҵуеит ҳақьымс сыҟоуижьҭеи. Сара иҟасҵеит схазы. Сара ирзыҟасҵеит сҭаҳцәа зегьы. Ари хәарҭамзар иҟасҵозма сара? Мамзар ауадаҩра иазцәырҵран иҟоуп ҳәа ззырҳәуа маҷымкәа иҟазар иҟасҵозма сара? Мап. Схы сҭахуп, сҭаҳцәа сҭахуп азоуп изыҟасҵа. Абри зегьы рзы исҳәоит, иҳақьыму, иҳақьымым, ажәлар рышҟа схы нарханы исҳәоит, ари зегьы ирзеиӷьуп. Ҳтәылаҿы аҵаратә процесс ахацыркраан иазгәаҭан абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа коронавирус азы алаҵа ҟарҵар шакәу, аха иахьазы иҟазҵахьоу 385-ҩык роуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аиҳабыратә абиԥара реиԥш аҿарацәагьы. Иахьазы 385-ҩык ҳамоуп арҵаҩцәа алаҵа ҟазҵахьоу, хәыҷ-хәыҷыла иацлоит, аха иҵегьы ҳҭахуп, избанзар рхаҭа лаҵа ҳамоуп. Алшара ҳарҭеит ақалақь аҩныҵҟа Синоп иҟоу ахәышәтәырҭа аҿы, уа инеиртә еиԥш, мамзаргьы араионқәа рҿы иҟоу ацентр, ма ахәышәтәырҭа аҿы шәнеиртә еиԥш алшара рымоуп. Арҵаҩцәа зегьы-зегьы уаҩ изы ҽазныкгьы аҳәара ҟаҳҵоит, ԥырхага змам, ачымазарақәа змам, ахаҭа ҳақьым азин шәиҭозар, шәнеины иҟашәҵа шәгәабзиара ахьчаразы. Уи азы ҳаԥшуп, есыҽны ҳацклаԥшуеит ахыԥхьаӡара ишацло, иара ахаҭагьы ачымазара аанкыларазы ҳаҿуп аусмҩаԥгатәқәа, адезинфекциа ҳасабала, насгьы ҳауаҩны ашоура-ашәара, уи зегьы аҿуп арҵаҩцәеи ашкол анапхгареи. Уи азы даараӡа алеишәа арԥштәуп. Алаҵа иаанагаӡом аковид зынӡа иухьӡом ҳәа, аха иухьыргьы имарианы иухугоит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Убри аан иҳәатәуп, аколлективтә иммунитет ҟамлакәа аковид шхьамҵуа, аха уи ҟаларц азы ауааԥсыра алаҵа ҟарҵахьазар ауп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорат аӡбамҭа инақәыршәаны ашәахьа инаркны аҵаратә процесс хацыркуп аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи акурсқәа рҿы итәоу астудентцәа рзы. Убри аан аҵараиурҭаҿы асанитартә ԥҟаррақәа ирықәныҟәоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сара апрактика сахысуан Шьыжьбжьы Аԥсынтәылаҿы, напхгаҩыс дсыман Хамида Ангәын-ԥҳа. Сара даараӡа исгәаԥхеит, избанзар аус зуа зегьы даараӡа пату еиқәырҵоит. Ацхыраара уҭахызар, есымша иуцхраауеит. Раԥхьаӡа саннеи, даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуан, избанзар раԥхьаӡа снеит, иҟасҵоз, шыҟасҵо сыздырӡомызт. Абас иалагеит афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша аҩбатәи акурс астудентцәа рзы аҵара шықәс ҿыц. Дара аԥхын ирбаз, ираҳаз, апрактикаҿы уадаҩрақәас ирызцәырҵыз атәы иалацәажәо рхазы алкаақәа ҟарҵеит. Уимоу, алекциақәа агәхьаазгаз астудентцәа маҷҩым. Дара иагьазгәарҭеит, иузааигәоу аҵараиурҭаҟны есҽны уааны иалухыз азанааҭ ала аҵара ануҵо еиӷьу акгьы ыҟам ҳәа. Аҵаратә процесс алагара сазыԥшын, иашаҵәҟьа игәхьаазгон сҩызцәагьы, еилыскаауеит зегьы-зегьы абри ашҟа ачымазара иҟоу уажәтәи аамҭа даараӡа ус цәгьа ҳашҭанаргыло, аха абри зегьы-зегь ҳазхәыцны, ииашаны ҳхы мҩаԥганы, иара иаҭаху зегьы-зегь амаскақәоума, аправилақәа ҳақәныҟәоит, убри азыҳәан агәра згоит, аҵыхәтәанынӡа инаҳгоит ҳҵаратә процесс ҳәа. Ахԥатәи акурс ҳаҽҳарӷәӷәароуп, избан акәзар ицәгьазаауеит, апрограмма иҵыхуп азыҳәан, ҳгәы иаанагоит иманшәаланы зегь ҳхы ҳгоит ҳәа. Аҩбатәи акурс аҿы шәҵаратә процесс шԥамҩаԥысуаз, онлаинла ибзымариазма бара? Онлаинла, аиашазы, имариоуп ҳзыҳәом, аха нас ԥсыхәа иада иҟамзар, иуҵаратәы иҟоуп. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы аҵара ҭыԥ дуӡӡа ааннакылоит, аха убри аҵара инаваргыланы иара ауниверситет иаҳнаҭо даараӡа ирацәоуп. зегь раԥхьаӡа инаргыланы, са сзы ихадароу аҵара инаваргыланы уи аиҩызароуп. Ҳара иаҳхы-ҳгәы аамҭа, ҳара аҵара иалагӡаны иаҳдырҵо арҵаҩцәа иҳарҳәо, ҳамҩақәырҵоит абри аԥсҭазаараҿы ихадароу нас ахымҩаԥгашьа уҳәа. Уи хымԥада, аҩны утәаны уи зегьы дыршьа амаӡам, арҵаҩцәа иуарҳәо, иуҵырҳәо аҵара адагьы даараӡа ирацәоуп, аимадара, убри зегьы иреиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы онлаинла аҵара иунаҭо даараӡа имаҷуп, иара изалыршахаӡом, нас уаҩы изыманшәалаӡам уи. Ауниверситет баналгалак анаҩс бхы баббо бара? Аиаша азыҳәан макьана ус ишьақәырӷәӷәаҵәҟьаны исызҳәаӡом. Иҟалап, ианхсыркәшалак ашьҭахь иаҳа избарҭахар ҟалап. Есышықәса ауниверситет ахь зшьаҿа еихызго астудентцәа рзы аҵаратә процесс иаҵанакуа амаҭәарқәа реиқәыршәара ихымԥадатәиу акы акәызҭгьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы зегьы ирхадоуп ҟарахеит асабрадақәеи еиуеиԥшым арзҩыдаратә маҭәашьарқәеи рныҟәгара. Аԥхьа иргыланы уи асанитартә нормақәа зегьы ҟазҵо аиҳабыра роуп, аиҳабыра ишҳарҳәоз еиԥш иҟаҵоуп зегьы, унапы иақәуҭәоума, асабрадақәа роума, ишахәҭоу аныҟәгара ишәымдыруеи ҳара ҳҿар иахьа изеиԥшроу, мчыла асабрадақәа ныҟәыргароуп, мчыла рнапы иақәырҭәо ҟаҵатәуп, аха уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, аҵара апроцесс онлаинла џьаргьы унанагаӡом, ҩышықәса инҭакәкәа ицеит, ахәыҷқәа ирҵаз маҷуп даараӡа, изхысыз маҷуп, апрограмма зегьы ҳахьӡароуп. Иахьанӡа абра аҵара зҵоз актәи акурс аҟны курск заҵәык ачымазара захьоз аҩнынтә иаазгаз ҩыџьа ыҟан, убарҭ рҩыџьагь рыда макьана азыҳәан ицқьоуп, макьана азыҳәан араҟа ус ачымазара ҳәа иҟаӡам. Афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь иажәақәа рыла, аҵаратә процесс аиҳарак ишаабац еиԥш ауниверситет ахыбраҿы имҩаԥыслоит. Убри аан, 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа онлаинала алекциақәа мҩаԥыргалартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит. Сааҭк аҿынӡа иҳаркьаҿит, иҟоуп ҩ-сменакны ианыҟаҳҵаз аҩбатәи хԥа рышьҭахь зықәра ыҟоу, хәыҷык зықәра ыҟоу, 60 инарҭысхьоу, излымшо арахь аара, ҳара онлаинла имҩаԥыргаратә аҭагылазаашьа раҳҭеит. Акомпиутероума, иаҭахыз рызегьы иқәыргыланы иҳамоуп, дара рзыҳәан акафедрақәа рҿы иҟаҵаны иҳамоуп, иҳамоуп дара рыҩнгьы иҟарҵаратәы аҭагылазаашьа раҳҭеит, наҳашьҭит, алаборантцәа цаны игәаҭаны, иқәыргыланы иҟарҵеит зегьы ирзымариахар азыҳәан. Аха уи асааҭ 2 инаркны, анаҩс 3, 4, 5, асааҭ 6-нӡа аҭагылазаашьа раҳҭеит. Ус иҟақәоу ирацәаӡам, абжеиҳан ахәыҷқәа арахь ихалоит. Ишдыру еиԥш, ачымазара ҿкы иахҟьаны аҵаратә процесс еиҳарак онлаинла имҩаԥысуан. Убри аҟнытә, сынтәа аҵараиурҭахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз астудентцәа ирымоуп алшара, изхьымӡаз ашколтә программа ахарҭәаара. Акафедрақәа зегьы ираҳҳәеит, ҩышықәса иахымсыз абри апрограмма дара ара иахысратәы. Иркьаҿны акәзаргьы убри апрограмма рырҭаратәы, избанзар ахәыҷқәа ирзымдыруаз даараӡа ирацәан абыржәы сынтәа иҭалоз ахәыҷқәа, ирзымдыруаз абжеиҳан апрограмма рыздырӡомызт. Ирзымдыруаз ажәбатәи, 10-тәи аклассқәа уамашәа иубаратәы иаан, онлайн акгьы унаҭаӡом ашкол аҟны. Ашкол аҟны ахәыҷқәоуп азыҳәан аус ауӡом. Ари ауниверситет иҭалаз ирдыруеит рхатә-занааҭ шакәу азыҳәан, ирымҵарада ԥсыхәа шамам рдыруеит азыҳәан, уи ахдырра ыҟоуп ара маҷк еиҳаны, убри азыҳәан ара хәыҷык еиҳа иацклаԥшуеит, избанзар аԥышәарақәа уҭиуеит, аԥышәараҟны иузымдырӡакәа уааир, иурҭаӡом убри. Иааизакны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ачымазара ҿкы зыхьуа астудентцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Факультет цыԥхьаӡа аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, егьырҭ алекциақәа рахь иныҟәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорт Пицунда Агрба имҩаду аҟны амҩахәасҭақәа ирықәыз ахаҳә ҟьаԥса аԥсахра иалагеит. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵеит акурорт Пицунда, ихаҭала уи аиҳабы Африкан Гәынбеи. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы иаархәеит 1 700 000 мааҭ рыхә амаҭәахә. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ари аус аҿы азықалақь згәы азыбылуа Пицундааи ахатә усҭкылаҩцәеи ацхыраара шыҟарҵо. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иазызкыз, Аԥсны жәлар рартист, Ҟарачы-Черқьес жәлар рартист Валери Ҭаниа цәыббра 20 рзы ииубилеи азгәеиҭоит. Иара сахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи ансамбль. Иааԥсара рацәоуп амилаҭтә культура аҿиара аус аҿы. Иԥсҭазаара зегьы аҟазара ахкы акәашара иадиҳәалеит. Данқәыԥшыз ихаҭа асценаҿы дкәашон, анаҩсан еиуеиԥшым аколлективқәа, Аԥсни Ҟарачы-Черкесиеи, Ҭырқәтәылатәи ансамбльқәеи акәашара дирҵон. Ауадаҩрақәа дрыцәшәомызт, иаԥхьа иқәиргылон ахықәкы, уи иагьынаигӡон, аколлектив аҿы алеишәа ааирԥшуан, аха зегь раасҭа ихадоу анапхгара ззиуаз аҿар аҟыбаҩ шрымаз агәра игон, уи аарԥшразы аусура диулон. 1979 шықәсазы Ԥсымилаҳ ҳәа сналаган, сара раԥхьа саналагоз сҩызцәа иказыжьыз рацәоуп, аха иахьа уажәраанӡа ус саауеит икамыжьӡакәа. Сықәрахь ааихьоу акыргьы сықәра ықәс, шықәсык аҟара ма џьара изакәызаалакгьы аҿар џьара исылоу сҟазара аҿар џьара ирылалар сҭахуп, хәыҷӡак џьара аҿар сааӡаргьы сҭахуп. Даара аталант бзиа змоу ыҟоуп аҿар. Ҳара ҳаныҟазтәи аамҭа, сара уи уаанӡа салацәажәахьеит. Ҳа ҳаныҟаз аасҭа уажәы даара ҳа ҳаиҳа аталант ӷәӷәаны ирымоуп, аха аҽазыҟаҵара аганахьала иазыҟаҵаӡам. Уи ишаҭаху арепетициақәа ҟауҵароуп, ана роурақәа ыҟоуп, рыԥшра, рсахьақәа, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, атренировка бзианы ирҭахуп. Убри ҳаҿуп изҳалшо ала. Ирҿиаратә мҩа беиоуп. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба, аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашареи рашәаҳәареи ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Валери Ҭаниа имшира идиныҳәалеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Ҟарачы-Черкесиатәи Ареспубликеи Нхыҵ Кавкази рыжәларқәа рхореографиа арбеиараҿы иааԥсара шдуу. Валери Константин-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа уажәраанӡа аџьабаа баны, Аԥсны адагьы, Аԥсны анҭыҵгьы шәыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Шәанқәыԥшыз инаркны, акәашара аганахьала, аҟазара аганахьала ижәбахьоу аџьабаа зегьы ҳдыруеит, даара пату ақәаҳҵоит. Уи адагьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп шәџьабаа азыҳәан, Гәдоуҭа акультура ҟәша аҟны аҿар рааӡара шәахьаҿу иахьа уажәраанӡа. Лымкаала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарратә акәашаратә ашәаҳәаратә ансамбль еиҳабыс шәахьамоу. Агәра ганы ҳаҟоуп, акультура аминистрра иаҵанакуа аусзуҩцәа зегьы аҭоурых ду змоу аҳәынҭқарратә ансамбль адаҟьа ҿыц аашәыртуеит ҳәа, убри даара ҳақәгәыӷуеит. Валери Ҭаниа дхәыҷаахыс акәашара иԥсҭазаара шадиҳәалоз идыруан ҳәа узҳәаӡом. Аа-классктәи ашкол иалгаз аҷкәын қәыԥш Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа амҩа дықәнаҵы, иаԥхьаҟатәи ипланқәа рҽырыԥсахит. Уи аҽны Аҟәатәи аиндустриалтә техникум идокументқәа аалиҵарц аҳҭнықалақь ахь даауан. Амҩан дрықәшәеит рҵаҩыс имаз Акакьи Малиеи акомпозитор Кәасҭа Чангелиеи. Уи ашықәсан дагьҭалеит Аҟәатәи акультуратә ҵарадырра аҵараиурҭа. Иара убри акәхеит актәи акурс инаркны аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҿы ирҿиаратә мҩа ахы ыҵнахуеит. Ԥыҭрак ашьҭахь иара диасит Шьараҭын ашҟа, 20 шықәса инарзынаԥшуа ара аус иуеит. 1990 шықәсазы Ҟарачы-Черкесиаҟа ааԥхьара ирҭоит, уа еиҿикаауеит акәашаратә ансамбль «Эльбрус». Иара акыр жәларбжьаратәи афестивальқәеи аконкурсқәеи дырлауреатхахьеит. Валери Ҭаниа инапхгара азиуеит иахьа Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы ансамбль «Аурашьагьы». Аиубилиар идныҳәалеит Гәдоуҭа араион ахадара, иаанаршьеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Иҟазара аԥсуа жәлар ркультураҿы ацәаҳәа ҟаԥшьны иагәылсуп. Аԥсуа жәлар адагьы Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа рҿы еиҿикаахьоу аколлектив адунеи иахыҵәахьеит. Абри рызегьы иааԥсара, ипатуқәҵара, иџьабаа рызегьы иҭаҳцәара, ижәла рыжәҩахыр игымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Ҳазну аамҭазы Валери Ҭаниа инапхгара изиҭоу аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи ансамбль иалоу аҿар анкьатәи рҟазара шрылоу агәра ганы дыҟоуп. Имч-илша азикуеит гәык-ԥсыкала бзиа ибо аус. Уи ирҳәоит, абри аҿар абра ансамбль иалоу аиҳабы иӡбы дырыздырӡом егьи. Даара ибзианы ирдыруеит аиҳабыра иӡбара. Ҳара абыржәы сара аус ахызуеит. Са сгәы иаанагон уи даара иццакцәоит, иакәымла ицәажәоит, ани ари иакәымгьы ицәажәаӡом, ирҳәогьы рдыруеит, аиҳабы дшеиҳабу ихы мҩаԥеигар. Аԥсуа диаспора ирҭаз ааԥхьарала Валери Ҭаниа ашықәс аус иухьеит Ҭырқәтәыла, уа еиҿикааит ҩ-коллективк, Ридади Нарҭеи. Ҭырқәтәылантәи даныхынҳә ашьҭахь Ҟарачы-Черкесиа еиҿикааит акәашаратә театр Меркури. Акәашаратә коллективқәа Елбрус, Ридада, Меркури арҭ аҟаза ду Валери Ҭаниа ирҿиаратә усура иалыҵшәоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, цәыббрамза 21 аҵх агәы инаркны 20 сааҭынӡа аҩбатәи аӡеизгарҭатә станциа аҟнытә аӡырыжәтә аанкылахоит Ешба имҩаду, Ажәытә ҳабла, Колоси, Адыгатәи, Ӡиӡариеи рыхьӡ зху амҩадуқәа, иара убас аихамҩатә аанҿасырҭа, ақалақь агәы, ВИЕМ, аџьармыкьа, Алашарбага аҳабла. Цәыббрамза 21 рзы имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат 14-тәи атур аҩбатәи аетап. Еицыхәмаруеит Аҟәатәи Нарҭи Гәдоуҭатәи Риҵеи. Ахәмарра иалагоит 18 сааҭ рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо аефир аҟны Аԥсуа телехәаԥшра аканали, асистема Спорти асоциалтә ҳақәеи рыҟны шәрыхәаԥшырц шшәылшо. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, цәыббрамза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 14-19, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.